yen baby shower. Yen wɔ Nhialic cɔɔl, mi nyan awunde, ca dhïth ke pial guɔ̈p. Tik ë ben ë cun ë kuakic, nyan diëër ë lɔŋ ë kuakic, Nhialic madhɔl cä ɣa lok, ba naŋ nyin jë, yen ba ya leec akäl cïn ke pïïr. Yen ka yen ë wok bɛ̈n, buk bɛ̈n man ë tuk, në kë cie röl ë lɔŋ, buk piny nyan ke. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Wundït ë mara cï kɔc cï bï tɛ̈m röör ë dhɔŋ kïn ë jam, pai raan cï biɔ̈ɔ̈k ɛn tuc yï mɔ̈ɔ̈r. Wundït ë rut diɔ̈ɔ̈r cï bï tɛ̈m röör ë mɛnh kïn ë jam, pai raan cï biɔ̈ɔ̈k ɛn tuc yï mɔ̈ɔ̈r. Wundït ë mara cï kɔc cï bï tɛ̈m röör ë dhɔŋ kïn ë jam, pai raan cï biɔ̈ɔ̈k ɛn tuc yï mɔ̈ɔ̈r. Ɛn baŋ abɔ̈k na rɛ̈wei, pai raan cï biɔ̈ɔ̈k ɛn tuc yï mɔ̈ɔ̈r. Thɔn diam ayau jɔ dur awei, yau dun ma yau. Thɔn ŋic cä dur wei wun adhiɔŋ dak ania wel en lil. Thɔn ŋic cä dur wei wun amadha wania wel en lil. Thɔn ŋic cä dur wei. Wundït ë mara cï kɔc cï bï tɛ̈m röör ë dhɔŋ kïn ë jam, pai raan cï biɔ̈ɔ̈k ɛn tuc yï mɔ̈ɔ̈r. Wundït ë rut diɔ̈ɔ̈r cï bï tɛ̈m röör ë mɛnh kïn ë jam, pai raan cï biɔ̈ɔ̈k ɛn tuc yï mɔ̈ɔ̈r. Wundït ë mara cï kɔc cï bï tɛ̈m röör ë dhɔŋ kïn ë jam, pai raan cï biɔ̈ɔ̈k ɛn tuc yï mɔ̈ɔ̈r. Ɛn baŋ abɔ̈k na rɛ̈wei, pai raan cï biɔ̈ɔ̈k ɛn tuc yï mɔ̈ɔ̈r. Thɔn diam ayau jɔ dur awei, yau dun ma yau. Thɔn ŋic cä dur wei wun adhiɔŋ dak ania wel en lil. Thɔn ŋic cä dur wei wun amadha wania wel en lil. Thɔn ŋic cä dur wei. Akɔ̈k ke mɛnh nyande wuliɛ wei. Akɔ̈k ke mɛnh nyande guliɛ wei. Aliɛ wei. Alel abɛn. Ala abɛn. Agɔk. Tïŋ agɔk. Agɔk. Tïŋ agɔk. Agɔk ke mɛnh nyande wuliɛ wei. Agɔk ke mɛnh nyande guliɛ wei. Aliɛ wei. Alel abɛn. Ala abɛn. Agɔk. Tïŋ agɔk. Agɔk. mal thiaandu yic. Wo cie lëu, Palual acie lëu. Këdɛn cïn ë nɔm maar, kën athiaan rin. Aluka luɔk ku duur ayɛn nhial athiaandu yic. Wo cie lëu, Palual acie lëu. Këdɛn cïn ë nɔm maar, kën athiaan rin. Aluka luɔk ku duur ayɛn nhial athiaandu yic. Wo cie lëu, Palual acie lëu. Këdɛn cïn ë nɔm maar, kën athiaan rin ŋɛn kɔ̈k. Anɔŋ Makuën ajur ma cï de Malual. Jur ma ka thiëër ku rɔm Majök abï ya liaap lɔ jam thoŋda. Acï bï nyin nyuɛɛk acï muɔny Amerika muɔny Palual wɛ̈ɛ̈r ye lueel amaan yic acan midït. Man bɛ̈ɛ̈ŋ Palual akën acïn jɔt cï bï yök yï thɛɛr rɔt kën awɛ̈ɛ̈r ye lueel amaan yic acan midït. Man bɛ̈ɛ̈ŋ Palual akën acïn jɔt cï bï yök yï thɛɛr rɔt kën wɛ̈ɛ̈r ye lueel amaan yic acan midït. Man bɛ̈ɛ̈ŋ Palual akën acïn jɔt cï bï yök yï thɛɛr rɔt kën. This a mic, waya ya ni ga koti, ɛn ke Nhialic lip kun shouted, Nhial Makuɛrial, Awar Maŋɛɛr, ɛn ke Thɔn Wudut, TI Promotion, promoter Gabri Deng, DJ Dot, the whole mix master. Acï nyan thɔŋ blower. Pan bɔ̈ yï dum kuël la jɔr nyan piɛth nɔŋ awet. Ku tïŋ nyök Kuɔrial ben bɛ̈ny tiɛɛt ëbën nyin piɛth bï. Acï nyan thɔŋ blower. Pan bɔ̈ yï dum kuël la jɔr nyan piɛth nɔŋ awet. Ku tïŋ nyök Kuɔrial ben bɛ̈ny tiɛɛt ëbën nyin piɛth bï. Na yök abäŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr. Ë kɔɔr ku mïth nyïïr ke baai duŋ na ë nu riɛn ë daai. Na yök abäŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr. Ë kɔɔr ku mïth nyïïr ke baai duŋ na ë nu riɛn ë daai. Duŋ yen nyïïth dhïn nyïïth dhöŋ ke Meri cï thiëëc nyïïr ke duk. Apiɛth kɔc ku naŋ piɔ̈u ku nyïïr luɔi duŋ yen nyïïth dhïn. Të kuny deŋ rɛɛŋ ku yak makër ku kuny deŋ ku duɔn abor ku duɔn thɔn wiɛr nyan thɔn Maria ku kur. Na yök abäŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr. Ë kɔɔr ku mïth nyïïr ke baai duŋ na ë nu riɛn ë daai. Na yök abäŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr. Ë kɔɔr ku mïth nyïïr ke baai duŋ na ë nu riɛn ë daai. Duŋ yen nyïïth dhïn nyïïth dhöŋ ke Meri cï thiëëc nyïïr ke duk. Apiɛth kɔc ku naŋ piɔ̈u ku nyïïr luɔi duŋ yen nyïïth dhïn. Të kuny deŋ rɛɛŋ ku yak makër ku kuny deŋ ku duɔn abor ku duɔn thɔn wiɛr nyan thɔn Maria ku kur. Na yök abäŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr. Ë kɔɔr ku mïth nyïïr ke baai duŋ na ë nu riɛn ë daai. Na yök abäŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr. Ë kɔɔr ku mïth nyïïr ke baai duŋ na ë nu riɛn ë daai. Na duk aye dhiëth ke nɛŋ piɔ̈u nyïïr ke duŋda. Nyïïr cï dut, nyïïr cï baai tuɔ̈ɔ̈m cï Queen Elizabeth nyïïr cï mɔɔny lon piɛth. Nyal ë duŋda lath ke leŋ yeth ke cï mom ë liɛɛt anu. Nyïïr ë duŋ akut, nyïïr ë duŋ kuël, ku rik aŋiɛm baai ëbɛ̈n. Na yök abäŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr. Ë kɔɔr ku mïth nyïïr ke baai duŋ na ë nu riɛn ë daai. Na yök abäŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr. Ë kɔɔr ku mïth nyïïr ke baai duŋ na ë nu riɛn ë daai. Waŋ ku thou nïïm ku buk ke wɛɛi, Major ënë dhuk yööc. Waŋ ku thou nïïm ku buk ke wɛɛi, Major ënë dhuk yööc. Ɛn cɔl Amoth Ajak, Makur, ku Magak Akɔc, ku Maŋök, thɔn ë raan aye guaŋ nɔm ë diɛl cak ku taar ye kuan en buɔm. Adun ë gɛ̈t ë dhɔ̈k piny ë riääk baai, thɔn ë baai kuɛm kɔn röördït, adun diööŋ de wok ë ye. aŋök thɔn ë raan aye guaŋ nɔm ë diɛɛr cak ku taar ye pan en guɔ. Adun ë gät ë dhɔ̈k ke riääk baai, thɔn ë baai kuɛm bä dɔ̈ɔ̈r, adun jööŋ de wok ë cien akï nɔm ë baai ja piŋ rɔt. Lɛŋ lɛŋ, ya tuny lɛŋ lɛŋ, cï kë cï riääk, ku piny abï dïk lɛŋ lɛŋ. Thɔn ë baai kuɛm bä dɔ̈ɔ̈r, adun jööŋ de wok ë cien akï nɔm ë baai ja piŋ rɔt. Lɛŋ lɛŋ, ya tuny lɛŋ lɛŋ, cï kë cï riääk, ku piny abï dïk lɛŋ lɛŋ. Thɔn ë baai kuɛm bä dɔ̈ɔ̈r, adun jööŋ de wok ë cien akï nɔm ë baai ja piŋ rɔt. Lɛŋ lɛŋ, ya tuny lɛŋ lɛŋ, cï kë cï riääk, ku piny abï dïk lɛŋ lɛŋ. Makuën cɔl jɔɔr ë thok Makër ë bul ë kï thɔn ë ŋɔ̈ŋ. Ye jë winy Maguar ya wëi kï. Makër ë bul ë thɔn Bor. Ye jë winy Maguar ya wëi kï. Makuën cɔl nyaar ë thok Makër ë bul ë kï thɔn ë ŋɔ̈ŋ. Ye jë winy Maguar ya wëi kï. Aye liaap ë ka thok aye dï wuɔɔr ë tuŋ. Aye bui ke wun ajiɛk ma wun ya wëi röt gɔ̈ɔ̈r abany. Bɛ̈nydït piny lɔ̈ŋda, yïn cuk leec Nhialicda thiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r wun ë kääc de piɔ̈u. Luɔi yïn Bɛ̈nydït ee yïn ke juëër ei, ku lak piny, lak yïn piny nɔm, cakë wɛ̈ckun thiëëk ku cakë nyïïrkun thiaak. Na kë bä la dhiëth bä ku cï liɛɛt ë baar. Ye thaar yïn Bɛ̈nydït ka yeku ŋɔ̈ɔ̈th kï kääc në woköl. Yïn tɔ̈u woköl Yakoba dɛ̈, bï luɔi, bï ya luɔidu ke cie këda. Ka cï piɔ̈u Nhialic ka cath ë puɔ̈lic, ŋäär keek, ka loi luɔi yïn tɔ̈u ënë ke mathiëër yïn cïn mac wën ë keek. Luɔida ëbɛ̈n ayeku gɔl yïn ku thöl ku yïn, dïïtdu ku piɛŋdu, kääc de yïn piɔ̈u, Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt cän cuku mat ye kööl ë tënë, raan bɛ̈n kɔc cï bei cɔl Nyandɔ̈ŋ Lual Guui, ee nyan wën pan Akɔ̈i. Aluel na cak abiɔ̈k Akɔ̈i paan ë Lual. Kë bɛ̈n wën ë madɛn ee piɛl piɔ̈u kueer lɔ̈ŋ, cän ago Nyandɔ̈ŋ ago yic tëë apiɛth. So kë lëk ku tënɔŋ wek, wek kɔc cï bɛ̈n ë college, ee lɔ̈ŋ cän bäk lɔ̈ŋ, bɛ yic tëë ë rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Wɛ̈t ka cï lueel kënë, kë lueel ke wɔ nïïm ye köölë, ee bɛ cï cawa Nyandɔ̈ŋ, Nyandɔ̈ŋ ee nyan ë buk, ee nyan ë nyar wek ë buk, ka Lual, cï man cie wek piŋ. So, yïn MC, aya lueel ye wek bɛ gɔl, ku we ye kɔc cï Nyandɔ̈ŋ diäk. Aruaar ake piny tëtï, ke yen nyan dït kënë dït ku tɔ̈ ke yen ë man dït. So aruaar abï bɛ̈n, cän bäk bɛ̈n tïŋ guɔ̈p. Nhialic de paan nhial lɛc, wek cak lɛc ke kɔc ëbɛ̈n ë cɔl. Ye ka ba gɔl wek, ani jɔl rɔt ciɛɛl aruan, aruan arëët, aruan aja, ana dhuɔɔk kɔc kɔc ba lual, ani nyan kën dul arëët. Wek ana yan cï thiaak, athiaak wek adɛ̈ŋ, an cï thiaak jɔɔk Marajuk. Ana Mariam Dɛ̈ŋ Aguën Buk. Na mat ë ye jɔn Marajuk ke röt yɔ̈ɔ̈k, an, tïŋ röt yɔ̈ɔ̈k, can röt tïŋ. Juɛɛr Nyandɔ̈ŋ Lual Guui, ë le tïŋ dul arëët, ë tïŋ wal ma. Yen acuk thiaak, ka tɔ̈ ba, ë man arëët. Wo jɔ Nhialic lec ye kuur, yïn Nhialic bɛ̈n lɔ. Yen kënë ŋa ye wo cɔɔl, bäk bɛ̈n mat wo, buk lɔ. Ai wo wor wo wan mat, ku ye wo kɔɔr buk ya kɔc kɔ̈k, bï bɛ ya kɔc ke ke thaar. Ke Nhialic wo jɔl. Ee kënë ŋɛk piɔ̈u nɔŋ ɛn, ku lɔ ca Nhialic arëët, ku ka ya wo lec wek kɔc röt ë jɔt apiny ku cäk bɛ̈n. Yen wo mat lɔ, mit Nyandɔ̈ŋ, mit Nhialic ke tɔ̈ yic apiny. Ee yen ke tueŋ ë bï yɛn piny ke ka kum aya ke mïth cï waar, ku ke bï ya kac. Ee lɔ̈ŋ ku bɛ̈n mat tök kënë ke bï yɛn. Yen ke Nhialic de paan nhial, yen ka buk lec. Wek cak lec aya, wek ka thuɔ̈u wään määth bɛ̈n cï wek bɛ̈n, Nhialic ke lɔ wek. Wek kɔc ke duk, lɛɛc dun apiɛth arëët. Cän wek ruääi ake looi piɔ̈ɔ̈th ëbën. Ku bï aya wek lɛɛc arëët. Nhialic ke lɔ wek. Wek cä röt ka piŋ ëmɛn, na wek cï kë wën yen ë dhiëth, ku yen ë baai. Cakë wuɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n, Nhialic ke wek. Luɔi ye looi aya. Nhialic aye thiëëc aya, ku wo jual, ku ba ya kɔc ë thaade. Jɔŋ. Ɛn wec Nhialic de kɔc nhial ku piny acuk leec. Ee, yïn Nyandɔ̈ŋ yïn cuk leec, Nhialic kënë yïn. Nhialic adï cɔt tënë yïn, tiɛɛr ke kɔc wën cï guëër ɣɔn yïn tënë. Acïk yiëën yïn, ku ka cïk waar rɔt ke wo, ke wo wut wɛ̈t nɔn, ku ka cïk waar, ke wo wut ya wɛ̈t. Yen athiɛɛi, yïn bï miɛt piath awɔ̈k, yïn bï piny bï piny bï gam. Rinki, an, cä Rebeka Riɛm Ajiëŋ Aleer, ka Yecu Kërtho Bɛ̈nydït, an, tïŋ Abiɔ̈ɔ̈k Abiɔ̈ɔ̈k, aman Athɔ̈r Bɛ̈n Ŋam, piny ke Bɛ̈nydït. So, kë bï bɛ̈n ëmëndɛn ë Bible da, ku wok bï lɛ̈k wɛ̈t Nhialic. Yïn abï welcome. Kë puɔth cï wok mat nhïïm, ee kë puɔth Nhialic puɔ̈u. Yen anɔŋ raan nɔŋ röl tɛ̈n, cɔk akën adï ë jam Nhialic puɔ̈u, raan ëbɛ̈n ye man bï ken cök tök. Haleluya. Atɔ̈ në thöl de raan ëbɛ̈n de Jakop. Jakop cök 1. Jakop cök 1. Cök bïn kɔc thïn. Aba gɔl ë cök 16. Ku ka jë ë cök 17. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wän Nhialic jam. Alueel duɔ̈kkë röt cɔk ye ke dhom, wɛl mɛth ciɛɛn nhiaarkï. Miɔ̈c piɛth ëbɛ̈n, ku mɔc lajik, aa ye bɛ̈n nhial, ku ka ye bɛ̈n të nɔŋ Wun de ɣɛɛr. Man cï ɣɔɔc ye lëu, ku cie rɔt ye wɛl wei në tiɛpde, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ayen ë Bible dan ë kööl, ë Bible dan ë miɛt puɔ̈u. Wo kɔc wɛ̈ɛ̈r, wo kɔc dhiëth we, wo ka jal adhɛn dhɛn ë cï tïn ë path. Abï meth jal abï kuc en nɔm tɔ yic. Ye nya ɣɔn ë thɔ̈k, ka cï raan ŋic en. Ku pinyduɔ̈n cï piath, cï a piny puɔ̈ny. Na ye kööl wɛ̈ɛ̈r cïn en kë cuk piŋ, ka këc ku duɔ̈k kam buk bɛ̈n. Ka cuk piɛŋ wei yen baby shower, ayeku yök ë ye dit. Ku cuk ya jam ke ye cɔl baby shower kun. Wo kɔc këc gɔl. Ku yeku ja yök cɛn kɔc döŋ ke. Ye yï ŋa kɔc ee ke baby shower? Acuk ja bɛ̈n piŋ atɔ̈ Bible. Atɔ̈ duɔ̈ɔ̈r Malual. Yen baby shower, ku jɔ wo puɔth thuɔɔk piny. Acan wo ka Bible buk, ku beginning den ë Bible ka juɛc tɔ̈ thïn, akucku ke. Ka cï lueel ka bï mïth ke ka ril nhïïm, cï kë cïn ye lueel, ɣɔn la lueel ka ril nhïïm, ka bï mïth ken ke la puɔ̈c. Kek aa köölkë, mïthkuɔ acï dït, ka cï dhil mïth cï wek, ke wek, wek acï wo puɔ̈c, ke nyïïr kɛ̈ckun ëtök, cï kë cï wo puɔth la dhuɔ̈k ciɛ̈n, ku gamku baby shower ye kööl. Yen wok abuk ke lɔ̈ŋ, guëër dan acie ciɛlic. Wok abï ke lɔ̈ŋ, tuur cuk bɛ̈ɛ̈i ɣɔn. Në wɛ̈t ë nyan thiinë, ee tuur athiɛɛi ke miɛt ë puɔ̈u acuk bɛ̈ɛ̈i. Yen wok abï puɔth rin, ku ka la puɔth yuk, rin ciɛn ë cɔl Rebeka Ayɔl. Ane cɔl Rebeka Ayɔl Bible. Ana tuɔɔt, ana guɛl thoŋ Atut. Thoŋ cïn thoŋ Nuäär. Ana tuɔɔt Yɛrou. Ku an ë tiɛŋ Yɛrou. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Nhialic cï wɔ mat, buku tök aa looi. Yen cï wu bɛ̈n tɛ̈n. Tïn ë nyan mamade, ë mɛnhdiɛ̈, kanitha yic. Ë mɛnhdiɛ̈ mit ɛn puɔ̈u arëët, na kööl ku jɔ lueel, ku jɔ riääk bɛ bɛ̈n ëbɛ̈n. Ë yom thabit tueŋ wan. Kënë cï adhuël puɔ̈u nɔm wok wedhie, kë cï rɛɛc, yen ke, ë kɔc ke nhïïm bɛ tak ke puɔth, acan bï kërɛɛc wɛ̈ɛ̈r, bï Bɛ̈nydït ë bɛ kum nyin ë thiak, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen, wok aa mit puɔth wedhie, wok aa cï gääu, wok aa duut ke wën wo jäl, wok aa jam bï nyanda bɛ̈n, nyandiɛ̈ bɛ̈n ku lɔ̈ŋku, ku cïku jal, ku cï wo jam piny. Ba ke lɔ̈ŋduɔ̈n jat yen, acïn kɔc dït ke rëër roor bɛ̈ɛ̈iken ë wun cït ëmɛn. Ai mïth, ke ke lueel ke nɔŋ kë looi ke, ku na ke kɔc dït cïn kë looi ku, këda lɔ̈ŋ. Ëmɛn, wok aa cï thök ë lɔ̈ŋ, ku wok aa buk ke jat thɔn, yen bï jal aa jal. Nhialic bï döŋ ke wek, kë bäk looi bɛ̈n, puɔl duɔ̈n bï wok ke puɔl, bï Bɛ̈nydït pïïr, ben wok kuɔm piny Jɔŋdït Lajik. Bï rëër ke wok wun cï thaman bï wok puɔk, bï rëër ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ani kuany tɛ̈n. Glory to God. Anɔŋ ku Samuel. Samuel, ya. Samuel wëët. Aca wëët wën nhial kanitha. Ee buk raan ë cɔl luel. Luel ë raan dït, ë raan ë jam ke ŋɛ̈r yɔn kanitha. Ku jɔl la maar pande. Jɔl la maar pande ye tïŋ mïth ke wɛ̈ɛ̈t. Ku jɔ jam ke ŋɛ̈r luɛɛl, ku jɔ mïth ke lɔ riääk ye kɔ̈u baai. Ana cï mïth ke lɔ riääk ye kɔ̈u, acï Nhialic jam bä nɔm Samuel, ku jɔ lueel ayï Samuel, lɔ lɛ̈k ɣɛn, mïth ka ye riääk, ɣɛn ë mïth cän kuat, ke mïth ke cï kuɔc kɔ̈ɔ̈c. Kënë acä jal lɔ kɔc cï wël atök nhial, ku jal lueel ke mïth kɔn. Ku cï jal ya tïŋ cï ka riääk, abuk a dhiaak kë lapin. Abuk a dhiaak kë lapin. Ke wun lɔ bɛ̈n bɛ̈n. Ke yen cän bɛ̈n kë lapin ke Baibul. Ana nɔŋ kë wɔ puɔ̈k wën. Ke ba kuany cök kanitha. Ku na ca ɣɛn a luɛɛk athïn, ku ja wɔ puɔl ba ca thiaak, ku ba cï riɛl yïn acie ba kɔɔr. Ee yen kë can ruu roor, ee kë can wɛl wun nhial, cï lɛ̈k Nhialic wun nhial. Ee yen ca kɔɔr ruu roor, kan kë ka ruu roor, wan cï rou kɔp thaar, an kë ka ruu roor, an cie ruu roor. Ke wɔ mïth cä. Ku ca jam në yen kë lak ke wɔ cï käŋ. Please, wek aa jam lɔ̈ŋ, yakë kë kɔɔr ke wɔ kun. Yakë kë lɔ wɔ kun. Bï bär kun na bän kë lak ke wɔ kun. Ku cï kë bï rëër kë lak ke wɔ kun na bän thëën ke bï ta jam ku bɛ̈ɛ̈r ke ni mɛ̈r kun ai kac. Acie kɔɔr bï kë ya ruu cä wɔ kɔ̈k. Ku wok, wok acä bï rëër bɛ̈ɛ̈i. Wek aa biäk të lɔ. La wek daau wek luk alɔ. Ku wek të thiɔ̈k wek alɔ. Ke kë wek jal a bɛ̈n ë wek kɔ̈u. Ɣɛn an abɔ̈ tɛ̈n ë man nya. Akuɔl Jɔn, yen ku cɔɔl Great Glory. Ku na ye thɛɛr wäär cieŋ ku kapthua, kan yï guɔ̈p ɛn, ye tiŋ wän määth ɛn kan. Aruaar ke nyic, bär ka dhɛɛr ka kapthua tɛ̈n, ku buɔt kapthua tɛ̈n ë nyan kan. Ku ka cï rëët. Ku ka cï rëët ke dun aruɛɛr wän määth. Ku ruaar ë nyan kan. Ana cï Akuɔl jam, aruaar ka cï röör. Cï Akuɔl, cï abär bɛ̈ɛ̈r ɛn Kakuma. Kan cï bɛ̈n mɛn ë adhiam. An adhiam yïn aruaar. An akääc cï bɛ̈n mɛn ë adhiam, an kɔɔr ba Din ba tɔ̈ yïn amäär ke kën kaam adöi. Wek cak leec wek kɔc ë yiëth nyin ë köölë. Ɛn acɔl Akol Deŋ Guöör Malek, an, Tuc Pathïïr wala cɔl Madiŋ. Ɛn acɔl Abuny Tuc ba, ba cɔl Mawundït. Go kɔc ke aca ke leec ke MC du ye kööl paan ë Duk, ku paan ë Lith Payam, aca yiëth nyin. Yïn ë kööl atïm ke bï yïn thïn. Paan ë Junub ë paan de telefon alëu, lakin yen ka ba tääu ë köölë. Ja döŋ la ja ruɛn, ke nyan ë walë, kɔ̈th ë nyan ë walë. Tääu dït raan cɔl Deŋ Wut Jaat, ɛn abɛ̈ɛ̈r kuat, ë jɛ bɛ̈ɛ̈r kuat. Yïn ë nyan döŋ, këdiɛ̈n ka ba thɔ̈n yïn. Ke cï bï baai ya siasa. Lakin baai cïn siasa. Yen ke këdiɛ̈n ka ba lɛ̈k yïn. Akɔɔr ba paan ciɛk apiɛth, adhuëëŋ acï jiɔ̈k gäk. Kë cak ayök ɣɔn Junub ee kë piɛth arëët, anɔŋ adhuëëŋ tɔ̈ kam tɔ̈ ya tïŋ, na lek Junub ka nɔŋ adhuëëŋ cï ke jɔ̈k cin. Adhuëëŋ tɔ̈ kuat kam tɔ̈ ya tïŋ röt wau dɛ̈t pɛ̈i. Ku lek Junub ke raan acï cɔɔr yic, yen ke kë cak ayök kënë. So yïn, ye cam wä raan ca ke bï cieŋ paande. Acï kɔn ba ya cam wä raan ë wëu. Wëëth awääc acï ke baai ke kɔc kɔ̈k. Akɔn ba ya cam wä raan cieŋ paande. Raan ë dɛ̈ raan. Ku mɔ̈thdu ku ca yen ayum nhial. Ke mɔ̈thdu du jiɛɛm piny cï en diäl. Ku le wëëtdun cä lueel ye le pïïr looi, mɔ̈thdu lui delete ë kööl. Akɔɔr ba mɔ̈thdun na cak wël lueel, ke cï lueel ajɔl mɔ̈u yen ke ya mɔ̈thdun. Mɔ̈th yen wël jɔl mɔ̈u, ya jɔl lueel ama wudït ka nyan ɣɔn, ku ya Padual, ya jɔl ayï mɔ̈thdun wël jɔl, jɔ mɔ̈u yen cï ŋënɛ. Ku wek bï rëër kuany cï wël ruääi. Go wek kɔc kuɔ, duökï mɔ̈ɔ̈th ë wëu, yak mɔ̈ɔ̈th atïŋ de raan. Go wek, wek nyan wek jam röt jɔt, yen ë de wun jɔt, la wël kuan ë yen acïn kuan ë cɔɔl. Ke yen rin ka wun ë ɣɔn gam ŋiɛc. Të bɛ̈ɛ̈r ë kuanic, ke yïn ë pïïr. Ba na ba kɔn cɔk, yïn bï rëër cɔk ë ya, aguiir kun bä ke week. Të la buk rɛ̈t ya wok thiëëk, ke piɛth, ka buk piŋ, kë thiin ë loi. Cï wɔ kɔn yïn tɔ̈ në athiɛɛi, wek kɔn, athiɛɛi ka bï ku. Cï kë dït lë bä lueel. Ee lueel kë thiin bï ŋic kuɔn wek kɔn, ku wek dhɔ̈l ëbɛ̈n, wek yï yar, yï ka luel wek acï wek tɔ̈. Cuk gɔl ëtök. Ee rin cï ka wun ca lɛ̈k wek. Am kɔc lɛ̈k rin ke wun wɔŋ jɔl. Wek ke yen time kënë. Raan bï bɛ̈n, de raan bï röt diɔ̈ɔ̈r, raan bï röt diɔ̈ɔ̈r ka kɔn. Wun Nyarweŋ, wun Adhiɔ̈k, ruɛ̈i wën, ka bä lueel ë lɔ̈ŋ ke aŋic, ë lëk bï tɔ̈u. Ku yïn mama, ma Nyandɔ̈ŋ, yïn ca muɔ̈th, yïn ca leec. Wɔ bɛ mat, de piɛth kë cït kënë. Rɔ̈ wec Nhialic piɔ̈u can Nyandɔ̈ŋ akë cït kënë. Lok birthday, awec looi, lok birthday, man, yïn looi. Kënë, kënë, du wɔ jɔ man cït kënë wɔ looi kë piɛth. Amanë, wek path ruɛ̈i. Wek ca ke muɔ̈th, ɛn ë cɔl Kɔn Aŋɔɔr, wä bä la yum. An cï röt diɔ̈ɔ̈k, ku an cï mar jɔ̈k, ë ka cï ka diɛt. Ee yen apiɛth në kë yïn wo yen piɛth ë ya kën rɔm, kan lɔŋ yï pan ë den, kën wunden. Ee raan bï bɛ̈n madɛn, ee raan wut abiɔɔk. Të nɔŋ wek wɛɛr kɔc wun Nyarweŋ. Producer Mike, Juba ya, Queen Ɣer, ɛn kën Nhial Anyuc Lip, wën ë Caudit, Nhial Makuɛr Rial, Awar Maŋɛɛr, ɛn kë Thɔn Wudut, TI Promotion, Promoter Gabi, DJ Dot, the old mix master. Paan Nyandï wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, ku kamaan kuɔn cï guëër acä ke muɔ̈ɔ̈th, ku bɛ̈ɛ̈i ëbɛ̈n acä ke muɔ̈ɔ̈th. So, yïn wut Adhiɔ̈ɔ̈k, yïn cä bï tëë thok, aba cɔl ke wut Adhiɔ̈ɔ̈k. Wɔ cï bɛ̈n, ka wɔ ë märken kë flower. Wɔ cï bɛ̈n, ka wɔ ë märkë Nyandöŋ. So, Nyandöŋ ayï. So, man kɛ̈c wɔ tënë, yïn wut Adhiɔ̈ɔ̈k tïŋ wɔ apiɛth wɔ ë tïŋ. Jɔl wek athal, ënë tök yen ba thɔl week. So, wɔ wɔ ë tïŋ. Nyandöŋ acïn kë ba lëk yïn mɛnhdiɛ̈. Din wën ka wun cïn ya thöl. Nyandu, acie yïn cï pial. Ee kë yïn. So, rin kë flower, rin kë flower, rin kë very important. Flower adhil abaŋ. Aŋiɛc raan ëbën. Kan aye tik ku cï yïn flower ke yïn mit piɔ̈u. Ee dhil ke yen yïn piɔ̈u miɛt. So aya nyic kënë, yïn piɛth cï flower, acie piɛth në duciëŋ, ee piɛth në piɔ̈u. Can bï nyan nɔm yïn flower aa ke piɔ̈u, yïn flower aa bɛ̈ny yen ayï ke ciɛn. Na nyan flower acie piɔ̈u dhiau. Nya thɛɛr ku bï bɛ̈n, kan bï ya tïŋ raan jɔm rilic. Ku ka ya yɔ̈ɔ̈k yɔ̈ɔ̈k man a wo yɛn raan jɔm rilic cï nɔŋ keek. So yïn ë adäŋ dɛ̈ŋ ba thɔl, ee löŋ yen atɔ̈ wɔk thïn. Na cuk bɛ̈n cï man cï ɣɔɔk bɛ̈n ë wut tënë, ke cuk kuɔn ka abï aa thiɛɛi, kë bï ku wut tënë aa thiɛɛi, yïn bï dhiëth ë pial, yïn buk piŋ, ke yïn cï dhiëth. Acuk bï piŋ, ku luɛɛl Nyandöŋ atɔ̈ mustashfa, buk piŋ, ku luɛɛl Nyandöŋ acie yic tëë. So, kënë atɔ̈ ya. Ke kɔc cï bɛ̈n tënë kedhie, ke märken flower kän. Ee löŋ yen acuk bɛ̈i. Wɔ bï dhil lɔ̈ŋ, ba dhil pial ë guɔ̈p, ku paandu ya tënë abï pial, aku cï mony nyan ya luel abï guɔ̈p pial ya tëde tɔ̈u en thïn të wo yen ɛn. So, kënë atɔ̈ ya. Ku yen kë cï rɔt looi, të wën an, ke rin thiäk kën ke lueel. Rin thiäk cɔl Lɔu Luɔn Majöŋ Kurkueer, an, nyan Bor, nyan Lɔi. Ku ɛn, an, man nyan flower. An, man col duɔ̈ɔ̈t. Ye kek aa rin ka an, tiŋ Nyarweŋ. So, an, mamadu. Kënë atɔ̈ ya. So, jam bï an dhil kɔc ëtɛ̈ɛ̈n kë tɔ̈, wac röt bat. Të la wën thaŋ awën ayen cie wɔ bɛ̈n wën, adek acï piath arëët. Ka wɔ wac röt gɔ̈ɔ̈u, man cie wɔ röt gɔ̈ɔ̈u. Acïn të bï luɔi ɛn abuk jɔ man wɔ kac. But aye piath wun bï kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt, gɔ̈k ye kɔc bɛ̈n të cït tënë, ee ya miɛt ë piɔ̈u, ku bï kɔc bï lɔ̈ɔ̈r bï bɛ̈n diëër. Ee lɔ̈ɔ̈r ee kunë, lɔ̈ɔ̈r cït kënë ayuk diëër arëët ke wɔ diäär aye wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt. Cäŋ dït acie bï piɔl yic tënë wɔ, wɔ diäär. Ee wan nɔŋ apɛc ë ka nyic wɔ diäär, but ayuk diëër ke lɔ̈ɔ̈r, because yïn mɛnh wɔ ye muk. Yen aye wɔ piɔ̈ɔ̈th ë dhaman, ë piɛth nhial të tïŋ ë kɔc kɔc gɔ̈ɔ̈r, piɛth na yen kɔc jɔ bɛ la rëër ë thɛɛr. Can ba piɛth ë mɔ̈l ba rëër, ku ka ye mac kɔ̈u. So kënë päl wɔ ke malec. Abuk jɔ tïŋ të buk jɔ bɛ luɔi yen. Abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Yïn cuk lec arëët nyan Bor nyan Awai, nyan cɔl Alam. Ee yen apiɛth, luɔi la la tueŋ, raan bï bɛ̈n church, kanitha tɔ̈u Eldoret. So, raan yen mac yen, Mama Sarah Nyikol Biar. Ee yen rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Nyarweŋ aca muɔ̈ɔ̈th kenë ruɛ̈ike. Paan de Tuic aca muɔ̈ɔ̈th kenë ruɛ̈ike ëbën. Ɣɛn a raan kääc ëtënë. Ɣɛn ë cɔl Col Aŋoot, Col Aŋoot Mabëët. Ɣɛn ë nyan Lik Payam, ɣɛn cï thiaak Nyuak Payam. Nyin kääc ɛn thïn, ee nyin ë kanitha. Kanitha de Pioneer, yen ke nyin kääc ɛn thïn. Në kanitha de Pioneer, ke nyan dɔ̈ŋ acïn ye wïïr atiic, ku jɔ ya Mary Akuɔl, tɔ̈ kenë wo wodhie, wën kɔc ke bï looi. Ku raan aye bɛ̈ɛ̈i raan, kë wään cï jäl ë raan, ku kë bï bɛ̈n ë raan, yen acï wo bɛ̈c adhil röt wën, ke wo kɔc ke lɔ̈ŋ. Ku buk bɛ lɔ̈ŋ, ago Nhialic ago ëmɛn cä dhiëth, bï bɛ ya miɛt ë piɔ̈u në kɔc ke lik ë ke dhiau wëi wäär. Kënë acï wook bac. Ee kɔc liu, abäk ke dhiëëth ë cä Nhialic ë kɔc com në raan. Mama duɔ̈ cï muk apiɛth, acï thäny ke ye cɔc cieŋ, cieŋ ade ke kɔc kë në ye köölë. Ë cieŋ cï mama du thäny yïn, ku yen acï nyan paandu bɛ̈n, cieŋ paandu ke yï bï lëu agään, ku kɔcku abäk ke yök thïn. Yen acï këdït buk lueel, ee kë ye cɔl athiɛɛi në kanitha de Pioneer, yen ka bä bɛ̈n yïk yïn, në ye nyin yic rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Wek cak leec. Ee raan naar pan ë Nyandɔ̈ŋ. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, wek cä ke leec, bɛ̈n cï wek bɛ̈n. Paan ye wek bɛ̈ɛ̈i cë, wek cä ke leec, bɛ̈n cï wek bɛ̈n. Abä gɔl rin cie, an cɔl Abiar, Abiar Ajök, nyan Bor, nyan Lawai, nyan cï Maria. Wan cï jal thiaak Nyarweŋ Payam. Min ka can tënë, an ka can ë naar. So, yïn Nyandɔ̈ŋ, ka thiɛɛi ë naar yen bɛ̈ny në nyin. Yïn bï yic tëë pial ë duɔ̈ɔ̈r, ku acïn kë bï yök. Wɛ̈t ë wɛ̈tku, wɛ̈t bɛ̈ɛ̈iku, nyïïr bɛ̈ɛ̈iku, cï piny ke nyaai, abä ke dhïïr, ku Nhialic abï tɔ̈ ke nyin. Thank you. So, bɛ̈n cï we bɛ̈n tënë, athiɛɛi, na le la baai, ba de kam la baai, ka thiɛɛi de. Ku bɛ̈i të rin Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ba jɔ bɛ̈n lɔ̈ŋ ke, an cɔl Deŋ Gërɛŋ Deŋ. An muɔny Ajuɔŋ Nyapiny. Ale bɛ̈n rin kɔ̈k, an cɔl Deŋ Wɛ̈t Kuei. An raan pan Aduur Piɔ̈u. So, yïn DJ, rin ba tääu, lɔ ba gɔl rin pan Aduur Piɔ̈u. Gɔl pan Aduur Piɔ̈u. Ya pïïr rɔt bei töny ku lɔ maluɔr ku tɔ̈u rot. Abï tek keep, yɔŋ yen agɔ̈u cï tiŋ ku thaar cɔk. Ɛn Deŋ Wɛ̈t Kuei, Moonlight Production. Raan cɔl Nyandɔ̈ŋ ë nyan Duk. Ku ë nyan Kääc. Ku ë bäk leec, ë wun Athiɔ̈ɔ̈ŋ. Cïn ë pïïr. Wek tik diöök, wek wun Athiɔ̈ɔ̈ŋ yï tik cäk yök. Wok ya dɛ̈ wek naar, wok ya kɔc wek ya dɛ̈. Bï ma tääu. Nyan ë cɔl Luel Ajök ku yen ë Bor. Yen ke tïŋ paan dït. Ë tïŋ ke nɔm pɛ̈n ë cɔl Luel. Dït. Nhialic pïïr, ku Bɛ̈nydït Yecu Kërtho aya lɛɛc. Yïn cuk leec yïn Nhialic mac piɔ̈u në yɛn ya duɔ̈l ajiëc. Acï riëëu ya lööm tëde wɔ yïn Nhialic. Ee lɛc yen ke ya riëëuda. Na ca thɛl lum de ke pïïr ku jam ya yic, ke yen ka cï ɣɔɔc yïn në ye kääc yïn kaar. Ku buk yï dhuɔ̈k kuc të lɛc yïn Nhialicda. Na lɔc adhil yïn Bɛ̈nydït, ke buk piŋ kɔ̈k wedhie wɔ kɔc tɔ̈ luaak ëtënë. Ke ca kɔc yïn Nhialic kuc piɔ̈u, yïn man kɔc kɔc yïn Nhialic pïïr. Wedhie ke këdu yïn Bɛ̈nydït. Yïn ke kɔc miɔɔc, ku yïn ke ye bɛ wël nɔm ba bɛ bɛ̈i bei. Në kë yen aa yïn kanitha duɔi ye dhiëth yic, yïn Nhialic pïïr. Ke ka tɔ̈ yiic kek abï bɛ luɔ̈i, në nïn bï ke käŋ bɛ löök, yïn Nhialicda. Ke kënë, ee këde mat, yïn Nhialic wec piɔ̈u, bï wɔ man ë rinku yïn Bɛ̈nydït. Cɔl wɔ yïn ë riɛl jɔŋdït, bï teem yic yïn, yïn Bɛ̈nydït, bï aa thiɛɛc nɔŋ wɔ kɔc tɔ̈ luaak tënë wedhie, bï aa thiɛɛc nɔŋ ke bï looi ke ye cä wɔ yïn Bɛ̈nydït, ka cï wɔ yïn leec wïc ku nɔm. Ca buk teem yic yïn, ku yïn buk leec ye rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Kɔc bï nie puɔ̈u, abï nie puɔ̈u në rinku, abï nie tɔ̈ luaak tënë ke piɔ̈lku, ku ka bï luɔi abï nie thöl. Ku yïn bï kuɛɛr ku abä ke wek yiic, wɔ kɔc bï jäl ëmɛn, ku kɔc bï bɛ liic jäl. Thiäŋ wɔ në riɛl jɔŋdït, bä wɔ tɛ̈ɛ̈n apuɔth dhil yïn buk leec. Ka yïn piɔ̈u Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Lɔ̈ŋ në thii ku riɛl Nhialic cɔk ril, Nhialic cɔk ril. Athiɛɛi Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ku nyiëëŋ Nhialic, ku man ë Jɔŋdït Lajik. Abï aa tɔ̈ kenë wɔdhie athɛɛr. Amin. Yecu dï ke gɛm yïn Yakoba mɛn ë në wei. Ku ke lööm ë rin Bɛ̈nydït, ku mat ë döm. Amin. Arɔŋ Malith nyan Panyaŋ, kïn ye dïn baby shower. Yen wɔ Nhialic cɔɔl, mi nyan awunde, ca dhïth ke piɔl guɔ̈p. Tik ë ben ë cun ë kuakic, nyan diëër ë lɔŋ ë kuakic, Nhialic madhɔl cä ɣa lok, ba naŋ nyin jë, yen ba ya leec akäl cïn ke pïïr. Yen ka yen ë wok ben buk ben man. Ana na jɔl abä ba wun atë. Ana nyan yɛn wun kɔn atë yɛn wun. Yɛn wun in jal wɔ. Ko aka de man wɔ bu looi. Mama duɛɛr ana dɔŋ ko. Grade bu looi. E tin tiɛŋ in arëët. Ku bï wɔ tɛ̈n arëët. Yïn ku yïn ku kuɔc guɔ̈p. Mama duɛɛr in. Yɛn a jai tu bɛ. Ka bï a jai ba wun. Na ya jai bï tɔ̈ bï. Bï yɛn tɛ̈n, an cï puɔ̈u miɛt ku an cï nyin miɛt apɛi. Acan ka cït aka acie käŋ röt la yök, ku na cï Nhialic looi, bï nyan thiin kën guɔ ba kuöör bï ma kööl ku wëi kaŋ tök, ke yen aa lɛc thïn Nhialic. Wël ë yɛn tɛ̈n an bï a tuŋ wun. An cï jäl raan nhial wec kɔc ë ke anytime, cï jäl raan. Rin bɛ̈ny cɔl Malual Majök, ë rɛ̈ɛ̈r ke ke mony paandiɛ̈ wën, ajɛɛn kek ban ŋic yï mama Kadogo, ku nhial wek wei ye. Ke yïn mɛnhdiɛ̈, Nhialic acïn kë wën reer, të cïn ɣo nyuɔɔth thïn, aköl ë bä bɛ̈n thïn, acïn kë puɔl yic ë kën athiɛɛi. Nhialic abï du looi, ë bï dhil puɔl, ku wok aa bä luui bäk thïn. Ku nhiër agut të cï nyuc ë lɔ̈ŋ malaikat kun kä, wek abï dhil bɔ̈ piɔ̈ɔ̈th ɣok ëbën, ku acï Nhialic abï looi mïth bäk ke bï abï aa thiɛɛi, ku abï aa mustaqbal piny nɔm. Ke yɛn nïn kɛ̈ɛ̈c ɛn tɛ̈n ɛn kääc, nyin mama Dakan, ku en bänyda nyin Bahr el Ghazal en kɛ̈ɛ̈c ɛn thïn, ku na la tek yic, ke nyan Malual Puɔth Anyaar, Kï jal wa, kï jal wa, kï jal Madiɛɛr. Wa rɛ̈ɛ̈r baai, wa rɛ̈ɛ̈r baai, wa rɛ̈ɛ̈r baai Madiɛɛr. Madiŋ cï codho, Madiŋ cï codho, codho, codho. Madiŋ cie jal bumbe, Madiŋ cie jal bumbe, Madiŋ cie jal bupï, Madiŋ cï kuur, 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 kuur. Wat abɛ̈n në pɛɛi dït bä Madiŋ Awuc ë mïthko. Yen wa bï cuɔth arëët, wa tiɛɛl yen, yen bï dhil dhiël pial guɔ̈p, bä dhil man buk dhil bɛ looi. Ku man wo kuɔn miɛt arëët, Nhialic Athiɛɛi bï tak ke yï, ai kuɔn miɛt abï kuɔth arëët. Because ma bï rëër kɔɔr, ku cï nyiɛɛi rëër kɔɔr arëët. Ku ye lueel në kɔc kuɔ, ke piny tënë, ee bï raan cï nyan dɔm, bï la family de, ee ben ke bï lɔ̈ŋ, bï ke wän athiɛɛi. Ë nyin abiic, ke ka ya lueel, yen nyan dɔm adït apiɛth. Ku bï ŋoot ke bɔ̈ mɛɛn cök, abï tui yadä. Aman ë paan abï lɔ bï. Ë cä nyin man adek yɛn jam. Wa, ku man cän ë jam, Nhialic ë wëi. Ca nyïïr kɔ̈k ba Lual atɔ̈. Ɛn ana bɔ̈ ka ye koor në Lual kuc. Aye tïŋ wut ba na ka ca. Rin cïn ke nyan dɔm cam, aye rin ke wun wac, wac wun. Ɛn a wok aye koor në Lual kuc. Wën acï bɛ̈n tääu thïn waac, ke yen acï bä luɔ̈i yen, aye ka cï bï. Acan yen baai, ke ya ka rɔm aya. Tëde nyan wän mäth, ë nyan wän mäth. Ana lëk ke waac, ɛn bä ka ye waac, yïn ë rɔn pan athuk nun thɛɛr. Ku na wun ca jäl, bï ka, acï jai piny ëtɛ̈ɛ̈n kɔn tënë gɔl gɔl kën gam lɛl lɛ̈ɛ̈i nyuc acï bï lɛ̈k bï ke. Ana bä ka ye kaak Lual kuc. Kënë ë nyan wän mäth. Wek panda ka ke ŋiɛl bï rou ku ye lɛi acie bï. Kënë Nhialic pan nhial ku yen abuk bɛ̈n ruɔ̈n lɛi. Në yuc yen wek kɔc yïn, yïn nɛ̈k bïu, alë bïu ɣɔn Nhialic leec. Ku jɔku bɛ̈n lueel yïn Nhialic pan nhial ku piny, ë kënë aŋoot ke kɛn wïc kɛn ba tɛ̈ jal guöp, ë kënë bï wɔ baai. Ee, jal wïc, jal wïc. Kën abï wɔ bï tïŋ ba ye wɔ ba cï bï tïŋ. Wɔ bï bɛ̈n nɔm, ë nya tïŋ ke jal nyan ke jal guöp. Ku cï ku nɔn adɔm nɔn atɛ̈ ke jal guöp yɛn. Wek ca we muɔɔth, wek wek ka kuc cï piɛth, ma cï bɛ̈n nyan cï run kɔ̈u, Nhialic bä nhial ë luöi. Wek aman ke wedhie, wek ca we muɔɔth rin ke wun ku wä, ku jɔŋ rin. Din yen ka rɔt ke yïn tïŋ tɔ̈u ë dït yic, ee din wun ye kɔn jɔt den Ajäŋ, ye raan ë cɔl Lual Kuc në piɔ̈ɔ̈c. Ku lueel ɣɛn ë cie thɛl wäär yen. Ka thaar ba dhöl man Lual Kuc. Nyan ë nyan bï gɔl ke bï yï. Acï bï raan cïn. So nyan tɔ̈ ë nyan lëu jam. Ë nyan ɣɔn mɔth nyan lëu jam. Acï bï raan ë nɔm raan dɛ̈t kaai. Na nɛn yï wuɔ̈c adhiɔ̈ɔ̈k, amiɛt dhiɔ̈ɔ̈k. Na nɛn yï tiiŋ adhiɔ̈ɔ̈k, amiɛt dhiɔ̈ɔ̈k. Ku nyïïr ke bï lääu, acï ke bï lääu. Monyde ku nyan paande Gero. Abï dhiëth ka bï kuat abï ya tïŋ cï man ye tɔ̈u ɛn. Aya lueel kuat cï man ɛn abï kuɔ̈c ë gɔm ŋɔ̈ɔ̈ric. Yen abï ya tɔ̈u nyan bï nhial. Abï dhiëth abï nɛn ka bï wɔ thiöök bï wɔ dhiɔ̈ɔ̈k. Aye tïŋ ka bï ŋɛk jɔ agɔɔt tëde cie kë ye bɛ lueel kënë. Atök ë mɛɛn tënë. Ku acïn kë yeku daai ke wɔ nyïïrdu. Aye nyan ke ke daai ke ya bï de. Yen, wɔ cï ya bï de. Wɔ cï të bï ke wɔ nyïïrdu ku cuk ya lueel yen kë da bï. So wɔ ca lɛc yen ke wun wä ku jɔl lueel. Ɛn aya lueel tɛ̈n baai, lueel an cï nɔm tiɛŋ. An cï thiaak kɔŋ ŋoor, an tïŋ wut piöödït. Aya, an man wän cïn gäk, ku aya nhiam arëët paandiɛ̈ thïn. Wek kɔc cï bɛ̈n wun ë wedhie, kɔc ke South Sudan ëbɛ̈n, wek Bahr el Ghazal, ku Jonglei State, ku kɔc ke Apadang. Na nɛn Nuɛ̈r tɔ̈ weyiic, ku Duɔɔr tɔ̈ weyiic, ke wek ca ke loor rin ke wun ku wään ku jɔŋ rin aye. Go cï Nhialic paan nhial ku cuk leec ë thaa cï rin. Ɛn acie yïn abï cï thaŋ, acï bɛ ë marɛ̈ɛ̈r ɛn tënë. Akɔ̈k ba jam. Ku acie support ba man nyan döŋ wään, but an kuany. Kë cɔk bï wën, ee kë nyan döŋ. Because ë nyan. Ku acie dɔc lɔ kan wek bec ka, so ya tënë. An bec. But kë mɛɛndu, acï mɛɛn döŋ wei. Yen acɔk jam thok, thaŋ ca rëër aba ɣet ë thaŋ, amïla bɛ yen, lakin atɔ̈ nhial ë thïn ke yen ke nyan döŋ aba ke diäk. Aca ke mïla bɛ. Ke yen ai jiɛɛn kuɔ. Na wo jiɛɛn lɔŋ tui tïtï. Agut cï diäk ke du tɔ̈ mec cïn ëbɛ̈n, ai jam tɔ̈ mec. Lakin, na cuk awäär kï lɛ̈ɛ̈t tɛ̈n ë yïn cïn wëu, ku wëith acie yïn ke raan. An cie bɛ̈ny, ku ɣɛn cï alath ajɔ dït diɛ̈, riɛl apiɔ̈u ku laŋ Nhialic diɛ̈, piny nɔm mabor. Acän piɔ̈u la yum. Në ya köölë, kë jiɛɛm wɔ thïn në ya köölë, ee ke lɔ̈ŋ. Ee lɔ̈ŋ buk Nhialic thiëëc, ye nyan thiin cɔl Nyandɔ̈ŋ. Ku ye tiŋ de wundït ë cɔl Eli Payam. Ee buk Nhialic bɛ̈n thiëëc, bï dhiëth ke piɔl guöp, yen ka bï wɔ ɣöl ë cï tënë. Ee yen aya kë jam an, tëde yɛn acï cɔɔl ke aa raan ë Tuï ëbën, ku Tuï anɔŋ dhïc. Ëmɛn ee Tuï nɔŋ dhïc, aa thiɛɛr ë Tuï ëbën, yen ka kɔɔrku, buk yiën nyan thiinë, bï dhiëth pial ë guöp. Agut mïth kɔ̈k bï bɛ̈n ë yamɛn ë cök, bïk bɛ̈n ë ke piɛŋku. Ee kënë yen ë kɛ̈k lɔ yum ë bï wɔ, ku yïn ca muɔ̈th arëët mɛnhdï Nhialic kenë yïn, yïn bï dhiëth apiɛth ë pial ë guöp, wën ë nyïïr ë kɔckuön, cath kenë yïn, na bï dhiëth aya ke piɔlku. Ee kënë yen lɔ yum ë yeköölë, wek ca ke leec, luɔi cït kënë, ee Nhialic yen ke ŋa yïn ë kɔc, bï kɔc aa bɛ̈n mat, bï kɔc aa thiëëc yen. Ee kënë, wɔ cï piɔl lɔ yum ke wɔ kɔc ëbɛ̈n wël, ku wɔ cä ke leec cäk ya yen nyin ë Tuï, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ŋɛn nɔŋ yï raan kan. Oo, rin kiɛ̈. Akïn ade lueel an, acɔl aye, aye Deŋ Aleer. An, nyan Ajuɔ̈k, an, nyan Ajuɔ̈k Payam acuk nɔm dhïc. Ku të cïn raan jɔ thiaak thïn, ë jiɛn ë cɔl wën ë Tuï, ke ë tiŋ de Tuï, an, ë tiŋ de Payam dït cï lɔ Nuɛɛr. An, ë tiŋ de Wëŋ Liɛc, ayen ka ye Tuï lɔ kenë ɣɛn, ɣɛn ke Wëŋ Liɛc ciɛl ë cï tënë. Yen ka cï ɣɛn thiaak thïn. Alɔ yuɔl bɛ tɛ̈ic, ke an, ë tiŋ de wut paan ya. Alɔ paan ya bɛ tɛ̈ic, ke an, ë tiŋ paan Akɔc. An, ë man akënë guɔ̈r Deŋ Dut, Nhialic kenë week. Ë raan dɔ̈ɔ̈c tënë we paanda, an, nyan Tuï, na la Tuï ke jël, an, nyan Pakëër. An, nyan Bor. Ke yen an cï bï rëër piny, nyin acie baar ke tik tɔ̈u. Ke man yïn Bor, nyïïn la wai. Ka cï bï ɣet jam ë röt piny acï cuɔl. Kë tɔ̈u wɔ thïn, kan, wäthii, buk nyääŋ nyan thiin woi paan Bor. Acï dït bän la thïn. Nyan dɔ̈ŋ yïn dhiëth ëdɔ̈ɔ̈r. Cuk ka jam ke thïn kënë, ë man nyan la wai. Të cï a jɔ thiaak thïn we paanda, an cï thiaak Kolnyaŋ. Ke dï diëëk kënë. Na ye raan ke cïn käpuɔth ŋiɛc thïn, raan bï jam wën ba jɔ yiɛ̈n nyin dhal, ku bï jam. Ye Nhialic pïïr. Raan däŋ raan tɔ̈ Deŋ Lual, Lual Kun. Ë mɔ̈ndɛr ku la paan Akɔ̈i. Ja bɛ̈n ë cök. Wo thïn panda. So, an piɔ̈u miɛt arëët. Ku duk cï guɛɛr yïn raan, yïn piɔ̈u miɛt. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th ë kɔc ëbɛ̈n ë ɣalic, në tukun thok kedhie, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th në nyïïnkuɔn. Nyandɔ̈ŋ ënë nyin ë kënë, wek kɔc kuɔ, wek kɔc cï bɛ̈n ë na thiɛɛi ka bïïku. Gɔl wek, wek kɔc cï bɛ̈n, ku jɔl a wok wek naar. Ɛn acï ɛn bï jam, ee secretary, man yen, secretary Duk yen abï jam. Ɛn nɛ̈r ë Nyandɔ̈ŋ. Nyan ë wän ë Duɔɔr, atɔ̈ baai ëtënë. So, kënë yan bɛ̈n ka ɛn, kënë ee këda, an cï bï jam. Rin cï an cɔl Deŋ Dɔŋ Awuɔl. Bɛ̈nyden. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Rɛ̈ɛ̈r ŋɛk ke lääu, wo cï rëër wedhie ë Duk. So, kënë alec wɔ Nhialic cuk thaman kënë der wedhie. Kë number two, aa kɔc cï kënë luɔi organize, ke ka cak leec, paan nyankäi, mac paan nyan wänmääth, ke ka cak leec can cï kënë cï luɔi organize. Nhialic kënë wek, ca la bä kun aa looi ya. Number three, aa rinkiɛ, aa raan cɔl Deŋ Mayuc Kok, an mɔny Nyarweŋ, an mɔny Palual, an secretary Duk. And number four, ka bï rɔt lɛ wek, an tɔ̈ ɣän kerou, an jam nyin Dukic, ku an jam nyin diëëc. Ɣɛn an wël në Nyandɔ̈ŋ, an wël në Deŋ Kuatic. So na ye riëëc, ke wo cï riëëc wën Nyandɔ̈ŋ. Lakin Kuatic, ke ɣɛn wël në Deŋ. So kë ka bä lueel wek kɔc kuɔ, athiɛɛi Duk cï yen ɛn, ɛn koor, ku të nɔŋ Duk, ke riɛl cï yen mɛn koor paan Duk. So acie kɔc dït ke käŋ bɛ lueel paandu. Ai thiëëk kek aa yeke lueel, because an cï dhil lɔ nyuc wo mony dït paan kek ba thiëëk lɔ lueel. Lakin na ye ɣän cït ka, ke luel nyin ë Duk. So, ë lɔ paan ë Duk ëbën, ke yïn Nyandɔ̈ŋ, yïn bï dhiëth pial guöp, wo ke wo Palual, Palual aa kɔc kerou ëbɛ̈n. Ee Leek, ku an meth de Akɔl. Ɛn Akɔl, ee ɣɛn ë wëndït, ku Nyandɔ̈ŋ ee Leek, ee ɣɛn ë wënthii. Riɛl raandït, Kuatic, cïn kɔc dhiëëth, ke riɛldï aya jiëëm Nyandɔ̈ŋ, ka ya Akɔl. So yïn Nyandɔ̈ŋ, yïn bï dhiëth apiɛth, ë pial guöp, ka ya Akɔl. So yïn, wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, ke wo Duk tɔ̈ baai ëtënë, ku Nyarweŋ, ku ɣɔn. So kë cï rɔt looi në ëköölë cïn kɔc maan nïm, alë wo piɔ̈ɔ̈th yök. Akuɔl Aŋui ë nyan Ayɔl, yen ënë Palual. Acï kɛɛr yen ënë wundït ë cɔl Palual cï raan ëbɛ̈n piŋ, abɔ̈ ke nya. So, kë ye Nyandɔ̈ŋ, yïn bɛ kɛɛr paan Adhiɔ̈ɔ̈k, wo cïn nyandan cï kɛɛr cï cɔɔr rin paan Adhiɔ̈ɔ̈k, ku acïn Adhiɔ̈ɔ̈k cï kɛɛr ënɔŋ wook, bïn kɔc piŋ rin. So, kë ye Nyandɔ̈ŋ, kɛɛr cï Akuɔl Aŋui kɛɛr, abïn bɛ la kɛɛr ya paan Adhiɔ̈ɔ̈k. Wo, an cï thaman aca jɔt, ku të na wek Jiëëŋ cï guiir, especially paan ë Tuic, ka ye bɛ̈ny ë Duk jam ye thaman kënë, wek ba ke dhuɔ̈k malec, wo cï këdäŋ acuk bɛ rum. Acuk bɛ rum, awe cuk ke bɛ̈n wuɔ̈ɔ̈r nyin ë hall yic. Lakin kënë ë malec. So ë dhuëëŋ an, ë të cïn ŋɛk cath thïn. So në raan ë cï cath ke tuc guöp, an, a lueel ŋɛk dït jɔt rɔt looi kënë, ka jɔt rɔt ku dɔc looi. So kënë kë tɔ̈ kenë wook. Wo cï gup tuɔɔc piny nyin wën, especially nyïïr akɛckuɔ, ku märkuɔ. Kënë acï rɔt bɛ nyɔɔth dhamandɛn. We yuk ke dhuɔ̈k malec, lakin ë dhuëëŋda cïn ë lui yen. So, wo cï dhaman acuk jɔt, ku we cak leec we kɔc loi këdäŋ ë köölë, Nhialic kenë wek. Wo bï lɔ nyuc piny, wo ke bɔ̈ tënë woi wën akɛn kënë Nyandɔ̈ŋ. So, Yïn DJ yïn wɔ miɔɔc din tum kan bï wɔ lɔ piny. Din dan wɔ cuk lɔ yïn. Okay, ke jɔ pɔl. So, wɔ miɔɔc gɛ̈r dït, ku we cuk lec Nhialic. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Mama boys ke kääc tënë. Ya, an tïŋ duken. Nyandɔŋ my friend. Acï Nyandɔŋ piath ke köölë. Ka piath musulia diɛ. Kɔc en ë musulia nya royal family. So, Nyandɔŋ aca trust wuke. Ku yïn a wuke for the first time, wok yɔ̈ɔ̈k wën yen on TikTok, yen friendship da wën yen. Ku la na de la looi. So this is my business. Nyandɔŋ, shukran. Can ca trust, acï raan ë trust who nowadays. Duken, duk nɔŋ. So, alɛc, acïn këdït buk lueel. Ya, acuk kɔt bɛ̈ny. So, yïn cuk lec. Raan bï jam ë man ma wok ye kɔc këdu. Ë mama da man Nyandɔŋ. Ee yen, athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɣɛn ana ɣa cï tɔŋ wën ke ɣa jël. Lakin man Nyandɔŋ akën jam, ku yen ee tiɛɛŋ muɔcdï. An koor, lakin ee tiɛɛŋ muɔcdï kuatic. Na jiɛɛm wën, ku cï raan de kɔ̈ɔ̈c ke yen, ka cï piɛth. Na yen kaar ba lööny dhöl, go lueel man agɔl yïn cï jël. Yen acï wek e tïŋ acï la dhuk ku buk nyuɔ̈ɔ̈ny. Ku an cï kek ka cï a kuac cän dhamandiɛn cï lɔ. So raan bï jɔ jam man, ee mama man Nyandɔŋ. Na cï thuk jam, ke we ba ke jɔ waan mïth ke Nhialic ba ke jɔ lu lɔ puɔ̈ldun. Mary dït, welcome. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Raan ëbɛ̈n akɔɔr bï enɔm wël, ku ɣɛn an kɔɔr ba lɔ̈ŋ. Wël ke we piny ku lɔ̈ŋ. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Lajik, lajik, ee Nhialic de rɛm, nhial ku piny acï thiäŋ në nuɔmdïïtdu. Ɣɛn ala piɔ̈u yum në ye kööl ë Bɛ̈nydït paannhial ku piny. Në wɛ̈t cä lueel ku kuatda abï rɛm, ku lueel ë lakë piny nɔm bäk kut, bäk ciëën liɛɛt ë baar, ku jiɛl akuën tɔ̈ nhial. Yïn cäät ë ɣɛn yïn Bɛ̈nydït, ɣɛn kën kɔn bɛ̈n ë ɣalic. Mɛn ë tääu ɣɛn, në ke ɣän tɔ̈ wɔ ke thïn, cïn kööl cän kɔn kɔ̈ɔ̈c ë ɣalic wakɔ̈u. Ku na ye yic thiëëkdu, yen cï ɣɛn bɛ̈n cɔk kääc në ɣalic, ke na nɛŋ kë tɔ̈ kenë ɣɛn yïn Yecu Kërtho, ka ba yiɛ̈n ke mïth thiinë, ku na nɛŋ kë tɔ̈ kenë keek, ka bïk yiɛ̈n ɣɛn. Ku keek kɔckï kedhie, yïn man kɔcku miɔɔc na wayic, yïn bï ŋɛɛt ë kek, aba miɔɔc raan cï paanda waan ku mïthke, ku jiël aa family den ëbɛ̈n. Aba ke thiɔ̈k na thiɛɛi, raan ëbɛ̈n abï cath ke lääu, ku raan ëbɛ̈n abï piɔ̈u lɔ yum. Ku ka bï ya luel ke ya kë kööl ë köölë, në kë yen kööl thiek ë jɔ ril looi kënë yïn piɔ̈u, ku yïn buk leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Amin. Ɣɛn cï bï jam arëët. Ku acäkï piŋ ë lɔ̈ŋdï yic. Rinkï ɣɛn cɔl Mary Akuɔl Jɔn, ku ɣɛn ke man Nyandɔŋ Lual. Ɣɛn kën kɔn bɛ̈n ë ɣalic, ku kë cän bɛ̈n ë ɣalic acie riëëu ka ye ke looi, lakin thaadiɛ̈n ë bän bɛ̈n akën bɛ̈n. Në ye köölë, ke ɣɛn lec wut Adhiɔ̈ɔ̈k, alɛɛc keek rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku alɛɛc Nyarweŋ ya, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc kɔ̈k kedhie cï bɛ̈n ëbɛ̈n, duken ëbɛ̈n, aca muɔ̈ɔ̈th në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Kabila kedhie ke 64, acak bï lëu kuɛ̈n, aŋiɛc Nhialic keek, ku kek acï bɛ̈n ëtënë. Kë tueŋ ba lueel, ee wɛ̈t cak piŋ wën, na rual arual thok. Ku lueel ee paan acïn kɔc, paan acïn kɔc, Aa week, wek kɔc cï bɛ̈n ëtënë, ë wek abï lɔ̈ŋ, ku bï Nhialic bï paan bï yen ë kɔc. Raan ë cɔl wun Anɔk, aya nhiaar bï bɛ̈n ëtënë. Të tɔ̈u en, arual aruɛi ya, kaar bï bɛ̈n kenë wëndɛn Kiir. Rin ke wun ku waa ku jɔŋ yï la jik. Ku Deŋ Lual kun, akaar bï bɛ̈n. Kaar bäk bɛ̈n ëtënë. Anɔŋ kë yok lueel ë kanitha yic. Aye lueel alɛ raan ëbɛ̈n ee cïn jɔt. Ku lueel ake kɔckë abä ke liec nyin ka thiɛɛi, ku luɔikë wecin ëlë, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Raan ëbɛ̈n akaar bï ecin jɔt, të cän thök jam aba lɛ̈k week. Raan ë cɔl wun Anɔk, yen ka nyuɔ̈th ruanë. Yen ka nyuɔ̈th Nyandɔ̈ŋ Lual kun. Na nyuɔ̈th en ka cï puɔ̈c thïn, acï akɔ̈l ciɛlic, cän bï lɔ paan ë cɔl Adhiɔ̈ɔ̈k. Bï bɛ̈n paan Aruɔ̈n Ajak, paan cïn raan. Thɛɛk ee run ë kɔc aa röt thany Nhialic. Na ye raan ë Nhialic, ke yïn yïn thany rɔt Nhialic, ke Nhialic ee käk wai ye ke looi. Na ye Nhialic ye käk looi, ke yen ayan we yɔ̈ɔ̈k, ku luɛl raan ë cɔl wun Anɔk, kenë tiiŋdɛn Nyibol, ku jël Arual Aruɛi, aa kek aa ke lɔc ë paandu, ku bïku lɔ paan ë Lual kun, ku pan Lual ëbɛ̈n, ku jël Adukeen, bïku gam ke paan cïn raan, ku raan ë ŋic thïn ee Nhialic Yakoba, yen ka bï luɔide, yen ka bï ye looi. Bäk lɔ̈ŋ, raan ë cɔl wun Aruɛi, paan Amerika, ku jël Anyanken Arual, yïn Deŋ Lual kun, dɔm ë cin wën ë Kiir. Dɔm ë cin wën ë Kiir aka kë tïŋ. Ke kɔckë, ke ka ye wɛ̈t akɛcken ke dun Aruɛi. Ku jël amïth bï Nyandɔ̈ŋ ke dhiëëth. Anɔŋ kë cï lueel wään paan ë cɔl Juba. Acï lueel Anyandɔ̈ŋ abï la ker, cäk bï la nyaar, paan ë cɔl Dacueek ee nyaar Nyarweŋ. Abï la ker paan ë cɔl Adhiɔ̈ɔ̈k, Adhiɔ̈ɔ̈k abï ya cɔl Nyandɔ̈ŋ Lual kun. Abï la ya county, abï dhiëth, ka bä kuɔɔt abï wuɔ̈ɔ̈r, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ke wël ke na lakë gääu, ë ka luɛl kek biäk de wëi, an cï jam ka ye man nya, an jam ka ye tiŋdït ë kanitha. Yen ka cïn ɣɛn ë looi guur, ë diɛt ke dhuëëŋ. Wek cak pol wën bäk aa bɛ̈ny, acän cak piɔ̈ɔ̈th thiaau aguɔ̈p. Ku man kääc ɛn, an jam ka ye tiŋdït ë kanitha. Yen jat ke wecin nhial wedhie, ku liɛc keek nyin ka thiɛɛi, ku luɛɛl ke rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Cak lueel, Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Athiɛɛi cak bɛ̈i ke wek kabilat ke 54, abï döŋ paan Aruɔ̈n Ajak. Mïth cï kuur akɔ̈l ke dhiëëth ke cï thou, abï Priscilla abï ke dhiëëth kenë Paul dun Aruɛi. Ku wun Adhiɔ̈ɔ̈k abï piɔ̈u miɛt, ku jël Adukeen abï piɔ̈u miɛt, ku Tuic ëbɛ̈n ku Juɔ̈r ëbɛ̈n abï piɔ̈u miɛt. Ana ye thɛɛr kɔ̈k miäk, ke wɔ bï kɔc ëtënë, ke wɔ gɛm alɛɛc, ku raan cï bɛ̈n ë köölë, abï akï kul abï muk yenɔm. Acän këpiɛth acie määr. Aye ŋoot ke lɔ yök, ku ke ya rït, ku ke ya piɛth. Nhialic de paannhial kenë week. Wun Anɔk, yïn bï jɔl anyuc. Ku yïn Aruaar, yïn bï jɔl anyuc, ke mïthkë acï ke cin dɔm rin ke Yecu. Këda ke paandun abäk yök. Jak lɔ nyuc. Na ja bɛ̈n jamdï, ke ɣɛn aya baar. Na ya baar, ke Nhialic ë paannhial en kï cä bɛ thiëëk yic. Deŋ aka kë tï acath, ku Nyandɔ̈ŋ ka ke ka ye luuk. Ya col aka ka thïn. Ku nyan wän määth ka jak röt bï we tïŋ. Ka dït, ku laar, ku nyan tïŋ. Yen ke luɔp. Ë number 3, number 3 anɔm ke mïthke. Na jɔl Nhialic, cie abaa lɔ muk, ku cie yen mïth cï ke käkë, ku cie ayen ë köölë, ban bɛ̈n kuɔɔc ë juäc nɔm. Ku wuɔ̈nden atɔ̈ paan cɔl Kakuma, ana cï bɛ̈n wun, ke dï cak daai wuɔk, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kënë an gɛm dai Nhialic dït nɔm, ku Nhialic kënë week. Kanitha Great Glory, ku jɔl a pioneer, we ca ke leec. Bɛ̈n cï we bɛ̈n, ku rëër cï we rëër ɣɛɛr, Nhialic de paan nhial kënë week. Piɔ̈n yen ke piɔ̈n kɔn Nhialic, ku yen ke bï wɔ cɔ thou kanitha yic, akë kööl kɔ abï aa döŋ. Bï ke lɔ ya lueel kuɛɛr, ku bï kë cï Nhialic looi raan, bï ya lueel, ku bï raan aa ŋic. Nhialic de paan nhial kënë week. Man Kuɔl, akaar bɛ̈n ëtënë. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ë nyan thiinë, ë nyan Malual Jiɛl Nyaŋ. Ku yen wään tääu ɛn paan cɔl Kakuma kek aa rɛ̈ɛ̈r tëtï pioneer. Yen acï cieŋ ë cieŋ cän ke dhiëëth në rin ke Nhialic, akïn cieŋ ke ya lɛc, acï cieŋ ë piɔ̈n ë Nhialic. Luɔi piɛth cï mɛnh looi, jat wecin nhial ku mäth pälë. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku yen ee tiŋ paan ë nyandï, nyan tuŋdï atɔ̈ Kakuma acï thiaak Aŋakuei, ke ka diäär ke paat. Nyan cɔl Nyanyik, ee tiŋ Awïc Deŋ Nyaŋ, Aŋakuei ke ka mac tök. Ee yï thiëëk, ee kë piɛth arëët. Nhialic de paan nhial kënë yïn. Man Agɔt, yïn ca leec. Nhialic de paan nhial kënë yïn. Raan ee kuɔ̈c ya agut cï kööl tök. Yï thiëëk ca luɔ̈i ɛn paan cɔl Eldoret, alɛc ɛn Nhialic cän ɛn cie raan ë rɛ̈ɛ̈r Eldoret ëtënë. Yï thiëëk cak luɔ̈i ɛn we juöör cï bɛ̈n ëbɛ̈n, aa thiɛɛi ka liɛm ënɔŋ week. Thiɛɛi ka liɛm, ku ɛn abï lɔ̈ŋ ë piɔ̈ndu ëbɛ̈n, ku aya ŋɔ̈ɔ̈th kë ca thiëëc Nhialic aye raan bɛ̈n ayök. Kë cak luɔ̈i ɛn, Nhialic ë paan nhial abï we thiëëc wedhie, akï liu kënë raan abï raan ayök. Cï man cï we ye luɔ̈i ɛn. Ɛn cï bï jam arëët, jam diäk bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, ë rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Kë wën yan jai, cän bä bɛ̈i thïn ë kanitha, bä bɛ̈i thïn ë diɛt ke kuɛɛt, akɔɔr bäk dhuëëŋ, bäk tekic. Anɔŋ dhoor tɔ̈ wecin ëtënë, ku jɔ ya tïŋ ye luel amai aleer ku mai deŋ, acie bɛ ket ë Kërëthäno. Cäk piŋ, dhoor ee kënë jɔk. Acäk tïŋ ɛn, ɛn aa jai aa ca luel panda ɛn, ɛn cï bï nai nɔm ku ɛn cï bï guiir. Go luel amama, yïn cuk lɔ̈ŋ. Na ye thaar de miäk acï bï bɛ looi. Guɔ luel ke yen, akaar bä malaidiën ë kanitha tääu, ku duööt anɔm. Acän ë kakë ka looi ke ke yï dhoor, yï mai aleer ku mai deŋ. Abï wɔ ke mam kueer Nhialic thok cï raan pek, wudun nyin ke cïn passport. Cak piŋ, kënë alë bä lɛ̈k week, kënë yen ajai ɛn ë diɛt ke kuɛɛt, monydï ë panan, ku ɛn ɛn ë panan, ku kakë aa cak waan, cak waan ë rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Yen dhuëëŋ aka nyaai dhoor wecin, dhoor ee kënë jɔk. Aye jɔk aye röör wecök. Cak piŋ ëkënë, ku jɔ ya diɛt ke yï kuëny, acï luel alööŋ ke thiëër yiic, diëk ke duur yï door, ku ka cï ke thööŋ, ka cï ke thööŋ aa ke ka cï ke gät ë man aya kööl. Kënë alë bä lɛ̈k week ke we mïthkiɛ̈n cï bɛ̈n ë ɣalic, na nɔŋ raan nɔŋ piɔ̈u gäk, ë ka bï la puɔ̈l. Ku diɛtkuɔn ke dhuëëŋ acï rac. Lakin mai aleer ku mai deŋ, pälkë. Na nɔŋ wun ë jɔk bɛ lɛc nɔm, ke bɛ̈n. Jam diäk bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Athiɛɛidun aca yiëk wek, wek bï dhiëth pial ë guɔ̈p wedhie, Nhialic de paan nhial kënë week. Pial ëbɛ̈n, ëbɛ̈n, ɛn nyan Awil. Ɛn nyan Awil, wɛn pial Bor. Nyandɔ̈ŋ acï ɣok piɛŋ arëët të thiin ë nyan, wun bï ya tïŋ. Ciɛɛŋ de ke kua gam ke nya ye. First time bï ɛn a luel ëtënë, abï ku tïŋ an, aye tïŋ cï röt mec wei tënë, bï bɛ̈n lëk raan bɔ̈ ke ye Kenya. Wä nhiaar arëët. Because nyïïn ya këlë, arëët bï nya ja bï lɔ̈ŋ ke ye tïŋ. Ku lueel muɔny dït, muɔny dït në ril, because boyfriend acïn në ril. Acïn raan töŋ ë raan mi settle thïn, ku dhil akuany yic tik. Ku nyandä acï mi settle. settle ke tut arɛɛc, ke cï ke gup tïŋ, ku lueel moc kïn acï nyan ye go mɛn Kakuma, acï tïŋ kë nyuth dhɛɛr. So, yen ë tïŋ kënë yïn man kuɔ. Wala mony ë raan. Kë yɛn ë gam ke raan, yïn bɔ̈ pan jɔ bï tik thïn, ku anɔŋ thɛɛr yïn, acie yïn ë col yïn thaban. So, ŋiɛc ke wek diäär cï thiɛɛr. Na thuk wec yïn wën yïn nyan, ku yï kuany cök arëët ke mony ë lam planning de lu ye thïn kë kɔn. But dun awek ke jɔk thut fuɔl ë kï looi. Nyan dɔ̈ŋ ee yuk thëëi tök. Na ŋiɛc bak thëëk ke jɔ bɛn yök, because nyan dɔ̈ŋ ee nyop tïŋ cɔl akon, akon ma yan ee thïn ŋiɛc. Yen ka yök. Guɔ nhiaar arëët ku la nyan thiin ë raan. Na, ku jɔl la bɛ̈n wan ka liac akuma wan cï dhiën bï la thɔ̈k. Jiël bï la dhiëth, na le bɛ̈n ka bɔ̈ ku le jur ŋadï. Lueel ë man kuɔl ɛn bï jur, ku ye kuɔc paan ë bɛ jur ka lɔ Kapsoya. Ku yɛn akaar ka tɔ̈ ke yï. Wal ke cïn bï lɔ Kapsoya ke pioneer ke. Na tɔ̈ Kapsoya ke yïn bä ŋuɔt yɛn ë. Go le, okay. Jɔl baai kueth na le yï riɛl, ka lɔ bï baai adhiɛl yen Royal Park ka ŋadï, athiɔ̈k yic. Royal Park ka tënɔ. Royal Park ka Eco Plat, athiɔ̈k. Paandï tɔ̈ Royal, paandï tɔ̈ Eco Plat. Nyan dɔ̈ŋ cie cath agör në ke paandï yök në bï. Wään ë ku cïn ke riɛl, yen akoor yen ë cak tïŋ. Yen ɛn dït jam cï tïŋ, wa tïŋ maŋ kënë cï röt kän tïŋ. Ku la ŋic alele le yïn awula mujrimin wa mujrimin. Jɛn yen thakafa kën bï käŋ looi këda tïŋ kɔ̈u. Wa raan cä bï raan wëë ke leec, nyan dɔ̈ŋ bï Nhialic mɔ̈l bï piɛl guɔ̈p. Shukran bï raan leec. Yen kë cï lueel bï ka cïn kë cï mɛn ku jɛn. Yen ku la ka ku man jɛn bï bɛ̈n kɔc paan yen lɔ ka leec man rëët. So yɛn acï lɔ family de nyan cï a. Ciɛɛŋ de la jam nhiaar ku kek acä gam. Adɛɛi man ku ne la nu zen cï wek. Ɛn cï ŋiɛc cïn ke nyan de adaai yen ku cï wun aŋic ku cï muɔny de zek wek. So kënë ku thɔ̈n ku cïn ke kan rac. Acïn rɛc cïn. Nyan de wac ka wek ɛn nyan awut ku ɛn cï thiaak ke dik. Ku yen ë nyan nyan wek ku cï thiaak adhiɔ̈k wac cï thiaak. But acïn ŋic nhiɛɛr ku kueer. Nyan de nhiɛɛr abï ya tɛ̈n nyin miɛt. Ke yen wek acä leec, shukran. Ayam röt bɛ lueel. Thank you, wek ka yïn ca leec. Leec arëët. Ee yen. Acï yen chance wën. Cän yen raan piɔ̈u miɛt ku bɛ̈n kënë nyan kënë yic acï yï piɔ̈ɔ̈th. I struggle wën ba bɛ̈n. An acï wën thaa 2 tïn kɔn ë ka thiɛɛr piny ë tiëër kënë, aba thiɛɛr piny ë luɔi. Nyan dɔ̈ŋ, yïn ca gɔl yï payam arëët mɛn kääc. Atïŋ kun wään Boston kuan ë lam rɔt dhiɛɛr ë dhorou, acïn kë ca kɔn cie, an acie cie cï lɔ. But acï ca tïŋ piɔ̈u, aya looi piɔ̈u liep, ëna cak tïŋ an bï piɔ̈u tënë. Because dhuëëŋ adiëër ɛn thïn arëët, yen adiëër yïn ya cam. We paan lui, we lik payam, we ca keek leec arëët. Kë ye we tïŋ we wär ke nyin wut ëtënë, acie ca ke dhuëëŋ we dhuëëŋ, but acï ku understand thɛɛr ë rɛ̈ɛ̈c cï rot looi wään, yen akïn we dhuëëŋ. Diëk lɔ piny ku luɛl ke duk acï wo wuɔ̈r nyïïn. Ye baŋ thiin we kɔc kuɔ diëk luel ca wo wuɔ̈r nyïïn, we kïn wo wuɔ̈r nyïïn. Baŋ yen aya looi amääth ku bɛ baŋ yen alooi adï. Në wo dhuëëŋ arëët. Wo cï meth kën wël na kɛ̈ɛ̈c kë puɔ̈k tam, ku kɛ̈ɛ̈c ku baba cï ku ke wo thiɔ̈k arëët wo ril woi wo kääc. Ee yen atak piny wën cï ke lueel man thiin ë man nyan dɔ̈ɔ̈r. Wo ke wo ë paan Akɔ̈i, wo ë kɛɛr, atak piny akɔɔr aŋuɔ̈i aŋuɔ̈i yual wo ke paan Akɔ̈i. So nyan dɔ̈ɔ̈r, aya lueel ye köölë, yïn ŋoot kï kɛɛr ya dëŋ wër nyɔ̈ɔ̈r, ku wo kan ya dëŋ, yïn buk ya liec ya dëŋ wo tɔ̈ wër. Ye jin dɔ pïïr thɛɛr, lɛn cɔl wëŋ ku jɔl ya buk mur mïth nhiam ë muɔnyjäŋda. Të dït atɔ̈n wëŋ guɔ̈p ku pïïr de yen kok athɛɛr kuan nhiar cieŋ. Ye wëŋ muk ku raam cï tiɔp yic ku rɛɛc.